dörtünci sınıfta oquyım. Men isteyim sizni bitamnen tanıştırmağa. Kettik bizge musafirlikke. Selâm aleyküm, bita! Aleyküm selâm, qızım. Bu quşaq sizge kimden qaldı? Bu quşaqnıñ tarihı pek uzaqtır. Bu quşaqnı anam 93-ke kirgen olsa, anam azaçıq anam taqqan, anam, anamnıñ anası taqqan, onı anası taqqan. Anamnıñ anasını anası bizim qart bitamız ola. Qart bitamız pek çoq balalı Zemine bita olğan. Bu Zemine bitanı dan qalğan yadgârlıqtır bizge. Bu Zemine bita özüni qızı Emne Şerfe degen qızına, anamı anasına tapşırğan. Emne Şerfe bita taqqan, öz devride o vaqıtta taqıla edi. Ondan soñ o çoq taqıp yürgen. Ondan soñ anama bergen. Anam evlengen soñ anama bergen. Anam Çoq taqıp olmağan, çoq işler uje kolhozlaştırış vaqtı kelip qalğan soñ, bazı vaqıtta toylarğa, cıyınlarğa taqqan, amma çoq taqıp olmağan. Amma taqıp olmasa da, saqlağan, bir yerge taşlamağan. Anamı tüsü, bitamı tüsü dep, anam saqlap yürgen mında Qırımda. Soñ Qırımdan Özbekistanğa alıp ketti. Özbekistanğa alıp ketti. O qadar qıyıncılıq yıllar olsa da, onı bir yerge köterip atmağan. Anamı, bitamı tüsü dep saqlap kelgen. Saqlağan. Özbekistanda 50 yıl onı saqladı, bir yerçikke taşlamadı. Men andan 50 yıldan soñ mında alıp keldi. Mında anam, bitañ mında, mında keçindi. Sen bilmeysiñ, sen ufaçıq ediñ. 93-ke kirip keçindi. Çoq Quran oquğan bitañ edi. Onıñ içün de o, bu şeylerni ürmet etip, saqlap, bizlerge yetkizip keldi. Bizlerge, sizlerge yetkizip keldi. Ana, anamı tüsü dep, anamlardan, bitamlardan qalğan anamı tüsü dep, men de saqlayım. Alla qısmet etse bu quşaqnı, ana, Belkim, lâyıq olsa, müzeyge berirmizmi? Ya sen de bizim avlâttan avlâtqa keçikken bir tüs olıp, sen onı saqlaşıñ mümkün. Uzaq yıllarğa bizim kibi sen de saqlaşıñ mümkün bu quşaqnı. Bu quşaqnı ne vaqıt kiyediler, bita? Bu quşaqnı Qırımda Bu quşaqlar episi pek çeşit-çeşit olğan. Bu quşaqlarnıñ fesleri de olğan, altın fesler olğan. Altın püskülli quşaq dep atala bunı. Altın püskülli quşaq, altın fes, bu bularnı toylarğa, cıyınlarğa barğanda kiygenler. O vaqıtta qızlar cıyını Otdelno olar edi. Olar ep qızlar tolko özleri otdelno toplanıp qız cıyını deyile edi. Qız cıyınıda bu şeylerni er kim feslerini kiyip, quşaqlarını taqıp cıyınğa bara ediler ve oynay ediler, küle ediler. Demek, bu quşaq qaysı asırlardan qaldı? Men o, menim fikirleşimce, Zemne bita, qart bitamız O da doqsanğa kirgen dep ayta edi anam. O o bir asır desek, ondan soñ 75-ke kirdi onıñ qızı Emine, anamı anası. Ondan soñ anam kirdi 93-ke. Üç asırğa yaqınlaşıp qala. Demek, men özüm fikirimce, on sekizinci asırmı eken dep oylayım. Başıñızda marama kimni marama edi? Bu başımdağı marama anamnıñ maraması edi. O da anasından qalğan eken. Anam onı marama, o marama, bu maramanı mında taqqan. Soñ Özbekistanğa alıp ketken. Özbekistanda da dualarda bu maramanı taqa edi. Bu maramanı körgen adamlar Qırımnıñ tüsü dep anama kelip qollarını öpe ediler. Soñ bu maramanı alıp anam Qırımdan, Özbekistandan Qırımğa alıp keldi. 50 yıl anda saqladı, yırtılmadı. Pek yahşı saqlağanı içün, onı avaylap saqlağanı içün bir şey olmadı. Onı mında alıp keldi. Mında kelgen yılları qırımtatarlar episi çoq toplanıp, er yerlerde dervizalar ola edi. O dervizalarğa. Anam barıp bu maramanı taqıp barğanda er kim kelip anamı qolun öpken eken, maramalı apay dep kelip anamı qolun öpken eken, aytıp maña aytıp bere edi şularnı. Endi anamdan marama maña qaldı. Allağa şükür, men de şimdeçik oquyım bilgenime qadar. Anau oquğan vaqtımda başıma yapıp soñ oquyım anamı tüsü dep. Dualarğa barğanda, dualarğa barğanda da yapınam. Anamı tüsü dep yapınıp ketem. Dualarğa, çoq dualarğa bu maramanen bardım. Men bu maramanı isteyim, yine menden soñ kimlerdir saqlap avlâttan avlâtqa keçirseler. Bu evlâttan evlâtqa keçiş adetimiz pek yahşı. Mana bularnı saqlap keldik, bu vaqıtqace anam saqladı, men saqladım mana yip quşaqnı, yipşi quşaqnı, ana endi bu maramanı da, bularnı, maramanı men sen tatar tilini pek yahşı sevgeniñ içün, tatar tilini ögrenmege, dualarnı ögrenmege istegiñ büyük olğanı içün men saña, saña işanıp bularnı saña tapşırmağa isteyim. Sağ oluñ, bita.